Arranca. ¡Arranca! Pues ya está bien. Estoy bebiendo whisky aquí, en Derrumario, que es esa leche que está aquí. Ya una vaina bien clara. Oye, el día de la fiesta de Andy ahí, ¿dónde estaba la silla? Ajá. Yo estaba. Habíamos como 30 muchachas abajo, me dice Paro, si tú quieres sacarle, si tú quieres ganarte un billetón para nosotros, digo, vamos. Ahora mismo. Hoy, cuando estamos allá, yo salgo con un brugay, de esos rompecretas. Allá mismo, cuando estamos allá, oye, allá le quité yo hasta la tanga con todo, y quedó ahí de nuito. ¿Y cómo tú le quitaste la tanga? Dice así, ve. Permiso, yo no te voy a agarrar. ¿Ese es mi pie más? No, no importa. No, que yo no voy a hacer para. Yo le hice así. Se lo le dice a la neta. Ya, la mujer es lo que tiene 2 granos. La mujer es lo que tiene 2 granos. Digo, y ahora lo voy a clavar yo. Y le voy a quitar todos los cuartos. Y ya, ahí quedó. Y ya.